Hey, Gott sie, nu sie ekj wada trigj. Ekj proow daut hia auntostalen, de Sonn schient hia un ekj kjikj hia, woo daut mol schauft. Oba nu woat de Sonn boolt unja sennen un dan woat daut kloara sennen. Daut es interessaunt. Ekj hab ieescht waut reed jemoakt, om Videos moaken. Un een Foot om daut Phone aunklampen, no, eene Klamp om daut Phone aunklampen, een Foot om daut nopp saten. Un hia wia daut nu nich krakjt paussent buten. Un jiedet Mol, wan ekj hia wia, dan felt mie ieescht waut bie. Ieescht mol, wua ekj wada von tus, dan woa ekj daut bäta oppstalen. Latst, dan wia mie daut nich goot, soo daut doa bie de Uagen schient, bie de Brell soo schienen deed, wiels ekj haud eene Bulb oppjestalt un daut woa ekj tus noch aundasch moaken. Anyways, nu sie ekj hia dan wada en de Koa benn. Ekj well von een Thema räden. Okay, ekj hab jekjamft, ekj well von dit räden. Wuarom ekj saj, ekj hab jekjamft, ekj jleich nich von dit to räden. Daut es nich maklich von daut to räden. Oba ekj sach doa waut benn. Wan een Mensch emma von waut rät, dan sajen see, jo, doa es dän sien Hoat voll von. Oba von sexual sin rät een Mensch nich von, wan dän sien Hoat uk voll von es, wäajen daut es eene plietsche Sind. Oba wan du frie best von daut un du een Velangen hast, aundre sellen uk frie woaren von daut, dan woascht du doavon räden, nich wäajen dien Hoat voll von daut es, oba wäajen dien Hoat voll es von Frieheit von sexual sin. Un du woascht daut hieren un du woascht daut oba nich selfst räden. Oba je lenja un je dolla du daut woascht hieren, woascht du daut spieren, daut fangt en die aun opptostonen. Un du woascht doa motten waut met doonen, because die woat daut nich mea maklich sennen. Die es daut aul lang nich maklich jewast, oba du woascht nich met dit äwa däl to komen. Un du weetst nich, aus du woascht met dit en Grauf gonen, ooda aus du noch een Dach woascht frie woaren von dit. Du hast aul hundade Mol, dusende Mol jeprooft frie to woaren von dit. Ooda es die daut noch maklich en daut benn läwen? Ekj hab eene Froag. Best du een Schwien ooda een Schop? Dit hieet sikj veleicht sea drieech, oba een Schwien es daut maklich, sikj met een Moa drom to malen. Un see, nu jeit de Sonn unja, nu fangt et aun een kloara Video to jäwen. Doa. See, dit es, nu es et rajcht leichta to kjikjen. Een Schwien woat, nodäm dee sikj haft mank een Blott mank romjeschwient, gaunz ruhich sikj gonen dolajen un schlopen. Een Schop, wan daut es mank een Moa jefollen, daut woat sikj romsälen un sikj proowen rein to moaken un oppaussen, daut dee doa nich mank jeit, un dee woat uk nich ruhich enschlopen. Dee woat ieescht vestonen un flautren, waut dee jedrieecht es. Daut es bloos de äare Natua, daut es woo daut oabeit met de beid Tieren. Wan du en Sind läwen deist, un besondasch en sexual sin, un du maklich met daut schlopen jeist, dan froag ekj mie, best du bekjieet un wadajebuaren? Wan die daut onmaklich es un du kjamfst un du sajchst, woo schwoa woat et noch woaren, dan best du woarschienlich bekjieet un wadajebuaren un du best aus een Schop, waut doa nich kaun maklich schlopen, wan et sikj enjeschwient haft. Nu, hia es de Froag, woo kjenn wie von daut frie woaren? Ooda veleicht frajchst du die, von waut rätst du? Waut es dit? Kaust du mol dolla Plautdietsch räden, waut wie weeten? Ooda weetst du aul krakjt von waut ekj räd, un die klopt daut Hoat aul, because du best jeploagt met dit? Ekj jleich met Nummasch to räden. Met Nummasch, nich met Nummasch to räden. Ekj jleich von Nummasch to räden. Latst dan säd ekj, woo väl Menschen de Minut nämen sikj daut Läwen, woo väl Menschen de Minut kjikjen Porn. Un ekj jleich noch aundre Nummasch to brucken, aun persentlich jedocht. Un ekj well nich bloos daut domme erhäwen, oba bloos daut jie weeten, woo schrakjlich daut es. Een poa Joa trigj wia daut persentlich, daut 75 Prozent Mana en Porn läwen un aul dise Lostdinja un Schwienarie. 45 Prozent Frues. En de latste twee Joa es daut nopp jegonen von 55 bat 60 Prozent Frues un von 80 bat 90 Prozent Mana. Soo, wan ekj von dit räd un wan du dit hieescht, daut hieet sikj emma soo, Mana sent dee, waut Trubbel han. Frues sent uk. Daut woat bosich oaja. Un daut woat foaken soo aunjekjikjt, daut sent bloos Mana, daut sent Frues uk. Oba doa sent jenuach, waut doa sent frie jeworden. Jenuach, waut doa frie läwen aul doonen. Oba doa sent noch too väl, waut doa trigj emma wada nenfaulen un nenfaulen un nenfaulen. Waut es de Auntwuat un de Leesunk fa dit? Ekj well die een kjlien bät von mien Läwen vetalen. Ekj hab met irjentwaut en mien Läwen jekjamft un met irjentwaut en mien Läwen proowt äwatokomen. Oba sest nuscht es soo schwoa jewast aus met schwiensche Jedanken, met Lostjedanken un met Selbstbefriedigung un met Lostdinja. Du weetst, von waut ekj räd. Ekj woa wieda von daut vetalen, woa ekj die een poa aundre Froagen froagen. Veleicht woa ekj han trigj opp dän Dol, oba veleicht woat daut toolatst utkomen, woo ekj met dit proow han to komen. See, mie woat met een Deel veschiedne Dinja Froagen jefroacht un jesajcht, daut ekj oajch sie. Un ekj saul dit ooda daut ooda jant auntwuaden. Un dit es, woo ekj daut mol kloa kjrieech, daut ekj aun een woaren, woarhauftjen, rajchten Gott un een rajchten Gloowen jleewen doo. Dit es krakjt wuarom. See, ekj wia jebuaren, krakjt soo aus du. Ekj weet nich, es krakjt soo aus du, oba ekj wia en dise Welt nenn jebuaren, wua dan jesajcht woat, daut es eene kjemmafolle Welt, wua wie en Sind läwen. Wua wie mank Sind läwen. Un ons wia uk jelieet worden, doa es een Rada jekomen, dee kaun die von dit aula frie un loos halpen. Un daut es die bekaunt, nich? Ons, besonda daut dietsche Volkj, waut sikj äwaraul Christen nanen. Jo, wie hopen un wie proowen un wie doonen daut Baste un wie wellen noch mol aula doa han. Un wie weeten, wie haben ons veleicht nich mol Himmel to sajen. Un wie wellen dän Bowaschen daut äwajäwen, wie wellen ons nich Gott to sajen. Anyways, see, soo es daut, wia ekj oppjewossen. Een Deel von junt sent soo daut oppjewossen. Un wan wie daut kloa hauden, daut wie aun een rajchten Gott jleewen deeden, daut dee ons wua en Himmel brinjt, un daut dee ons jerat haud, jleefst du dan nich, wan dee Gott die raden deit, daut dee die uk saul raden hia opp de Ieed von aul dise kjemmafolle Dinja, wua wie foaken met to doonen haben? Ekj haud to doonen, wua mie von kjlien aun Schminkjen fodren deed. Mie, ekj weet nich, es mie daut foda, es mie daut janka, daut weet ekj nich. Oba anyways, ekj haud to doonen met daut ekj von sea kjlien aun met Lost to kjamfen haud. Butajeweenlich kjlien wia ekj, wiels mie daut aunfunk to jankren un to fodren. Un, na jo, du woascht sajen, daut haft Gott en een Mensch nenjesat. Daut es normal, wan een Mensch jankat, Sex to haben, ooda wan een Mensch sikj doa nenlat, waut Gott jemoakt haft, woo wundavoll et kaun sennen. Oba ekj jleew, daut es nich normal, wan et een onkontrollia Jedanken es, waut sikj entwekjlen deit en die von soo junk aun, wua du met Jewault un Lastasch nenjeräten woascht, waut du äwahaupt nich von Gott kjemst, buta dien befriedet Läwen un dan noch von soo junk aun. Soo, daut wia een Dinkj. Daut näakjste Dinkj wia Fläakjen. See, met Fläakjen bruckst du die nich äwen, wiels automatically best du doa bennen. Daut näakjste Dinkj, daut wia domme Movies kjikjen. Ekj wia jebungen aun Horror-Movies kjikjen, wua see Menschen kjwälen doonen un sea jresliche Blootjeschichten jlikj ekj. Ekj wia die jebungen aun daut. Ekj proow mau eemol doa aun to bliewen. Fa 5 Doag un mie flaut, mie foda daut soo sea, daut wia soo aus eene Droga. Wan ekj ieescht wada een freschen Video jekjikjt haud, dan leet mien Kjarpa no un dan wia ekj wada fa een Stootje tofräd. Soo daut haud ekj eene List voll Dinja, wua ekj jebungen aun wia. Automatically. Ekj haud mie nich eent jewält, ekj haud mie nich eent proowt aun to äwen. Daut es, woo wie en dise Welt nenjebuaren sent, en eene sindliche, kjemmafolle Welt, soo aus ekj ieescht aul säd. Un om dise Auntwuat to jäwen, woo ekj daut weet, daut ekj aun dän woaren, rajchten Gott jleew un aun de rajchte, Enjelsch sajen väl religion, aun de rajchte Religion un aun daut, waut ekj jleew, daut daut werkjlich een Senn haft, waut ekj jleew. See, wan ekj die wudd froagen, aun waut jleefst du? Un du wurscht kjennen veschiedne Jemeenden Nomen oppnanen, oba daut es nich miene Froag. Miene Froag es, aun waut helst du die? Na, aun Jesus, oba daut es uk noch nich werkjlich miene Froag. Ekj well weeten, waut deit de Jesus fa die, ooda waut haft hee jedonen, ooda waut well hee fa die doonen? Ekj funk aun to sieekjen un to studieren. Un ekj well hia een poa Nomen oppnanen von Prädjasch, waut ekj jekjikjt hab. Ekj wensch mie foaken, wan doa noch väl mea von dee Bootschoften wieren, daut ekj haud kunt mea lieren, oba äwa däm funk ekj aun, enjelsche Bootschoften to kjikjen. Ekj funk aun Enjelsch to lieren un Gott jeef mie de Gow, daut ekj kunn boolt daut vestonen. Un doa wort ekj en, daut doa en de enjelsche Welt es noch väl, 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 väl mea, waut dit jeeeft woat. Oba eent von de gaunz ieeschte, waut ekj horcht, daut wia Wilfried Clausen. Un dee rät von Doodes oppwakjen, dee rät von beese Jeista utdriewen, dee rät von heelen, un dee rät von jewaultje Sachen. Un ekj deed mie dee Bootschoften aula downloaden, raufholen em Phone. Un ekj horcht dree bat fief Bootschoften en Dach. Un ekj horcht dee, ekj jleew, de eene Bootschoft, waut doa besondasch von Wunda un Gowen un aul soont daut rät, hab ekj, jleew ekj, 20 mol, 30 mol äwajehorcht, emma wada un emma wada. Wuarom? Because doa wia Läwen benn. Un ekj funk daut aun to jleewen. Ekj funk aun doafäa to bäden. Ekj funk aun doafäa to hopen. Ekj funk daut aun to vetruen en Jesus sienen Nomen. Wan daut fa Jan jeschauft haft. See, wie hieren emma de Jeschicht, Jana. Ieescht emma. Dee. Dan eemol. Daut Jeschichtenbuak. Disa. Jana. Wanea es et de Jeschicht? Ekj. Du. Du perseenlich. Ekj funk daut aun to jleewen. Ekj woa dise rut moaken. Daut es mie hia nich onjemaklich. Jo. Un ekj wull daut weeten. Ekj haud daut dan noch nich soo schwoa met, aus ekj dän rajchten Gott un dän rajchten Gloowen haud, oba ekj wull daut weeten, aus daut fa mie uk wudd schaufen. Ekj funk aun to bäden. Doamank kjeem noch een Trubbel, daut ekj haud Allergie, ekj haud sea de Jäakj en miene Hut. Un ekj haud eene Entzündung en miene Moag, wua ekj, daut Spieekjs nich wudd von frie woaren. Ekj kunn oppaussen met äten, ekj kunn daut doonen, meist waut ekj wull, un een Dokta foaren un aules, daut wull nich jenuach doonen. Un opp eemol haustich dan, wan eena lang jenuach jesocht haft un sikj hanjejäft haft un iernst daut jemeent haft, dan jreep Gott aun. Gott heeld mie von daut Allergie. Gott heeld mie von miene Moagenentzündung. Ekj wort jeheelt von de Entzündung en de Moag. Ekj bruck nich mea Pellen brucken, nich mea Medizin brucken. Un Gott muak mie frie von dise beese Movies kjikjen, dise jresliche Jeschichten. Mie fodat daut nich mea. Un mie fodat nich mea, ooda mie jant nich mea schmeekjen. Ekj weet vondoag noch emma nich, nä, aus daut fodren es ooda jankren. Because wan ekj en een Dinkj soo noch nenjrabblen deed, dan kaun eenem daut aunfangen to jankren. Un ekj jleew, eenem fodat daut, oba eena mott sikj bloos aun sienen Vestaunt ernieren loten. Ekj wort frie von Lostjedanken, von Selfstbefriedjunk, von Porn. Eent von de gaunz jratste Laustasch, waut een Mensch kaun haben, plietsche Laustasch. Oba emma haustich wort ekj daut en, Gott haft mie frie jemoakt von dit, ekj bruck doa nich mea aun denkjen. Un wan ekj doaraun denkj, dan äakjelt mie daut. Un en dee Städ hab ekj een Deel aundre Dinja jeprooft. Foaken saj wie, bloos Bibel läsen. Jesus en dee Städ. Oba du deist 10, 20 Dinja fa dän Fient, dan saust du daut oppjäwen un dan saust du bloos Jesus hinjaraun gonen. Oba waut deit daut? Like, waut halpt daut? Ekj weet, en dän Nomen Jesus es Krauft. Oba Jesus haft noch mea aus 10 ooda 20 Dinja, waut wie en dee beese Städ kjennen to waut Goodet doonen. Wan ekj ieescht fluchen deed, dan deed ekj nu säajnen. Ekj deed mie mol twee Striepen von ne Listen moaken. Un eent deed ekj aule domme Dinja oppschriewen, fluchen un ontru sennen un lusten un doll sennen un dan deed ekj aun de aundre Sied een Papia. Fluchen en de Städ, waut jehieet doa han. Doll sennen en de Städ, weetst du de Auntwuaten? Vedrisslich sennen en de Städ, aules daut Jäajendeel. Ekj schreef mie daut aula opp. Un ekj funk aun to äwen, ekj funk aun äwa to bäden, un ekj kjikjt no daut Papia, un ekj deed miene Haunt opp, un ekj säd: "Dit woat en mien Läwen passieren." Un daut funk aun to passieren. Wan dien Kopp nich mea brukt kjamfen un met Jewault jäajen Dinja kjamfen, wua du ieeschtlich een rietenda, jreslicha Velangen no hast. Wan dien Kopp opp eemol hastich ernieet un jetransformt woat, un daut opp eemol hastich veendat worden es, un de beese Jeista doa rutjedräwen sent, un dien Jedankenläwen sikj aunfangt to veendren, un du deist, waut du ieescht met Jewault Beeset deetst, deist du nu met Freiden Goodet. Daut es wua ekj daut enwort, daut dis Gott, aun däm waut ekj jleew, dis Jesus, disen Gloowen, daut daut een rajchta Gloowen wia. Because doa wua ekj oppjewossen sie, un dee Kjoakjen waut ekj jeprooft hab, dee han nich de Krauft jehaut, un ekj doo nich Kjoakjen vedaumen, uk nich miene Elren vedaumen, uk nich de Kjoakj vedaumen, uk nich de Kolonie un daut Darp vedaumen, dee wisten nich von bäta. Oba dän Trubbel waut ekj haud, kunn dee mie nich mea halpen. Because mie Voda emma wada schmeekjen, mie Voda emma wada porn, mie Voda emma wada aul dise domme Dinja. Bat Menschen brow jenuach wieren un mie Henj oppläden un säden: "Dise beese Jeista, dee woaren die nich lenja kwälen." Wiels daut ieeschte Mol passieed, aus fa mie jebät wort, un ekj aunfunk to hoosten un to woaren, un een beesa Jeist ut dän Oam rutjoagen deed, un ekj von dän Dach aun nie nich mea een Velangen jehaut hab, beese Games to spälen un jresliche Movies to kjikjen. Daut wia krakjt soon grootet Wunda, aus wan ekj von nieem wadajebuaren un bekjieet wort. Ekj docht, du, jieda Morjes, un ekj wak opp un ekj sie frie. Daut deed emma wada, emma wada, emma wada. Hey, daut sent aul 3 Moonat un ekj hab daut nich mea jedonen. Ekj hab nich mea jebrukt dise jresliche Movies kjikjen. Dit sent aul 6 Moonat. Mie fodat daut noch emma nich. Mie fodat Jesus. Mie fodat daut, waut doa dan fa mie bäden deed, because hinja daut, un wiels de ieeschte beese Jeist rutjedräwen haud, hinja daut, dan kjeem bäden deed, daut de Heilje Jeist dee Städ nu wudd fellen, daut de Jeist Gottes nu wudd mie en dee Städ Krauft jäwen. Un mie fodat daut emma wada. Heilja Jeist, ekj well wada met die toop sennen. Heilja Jeist, nu well ekj noch een Staup deepa gonen, wan doa noch waut en mien Läwen es, waut du west rut, doo daut rut un dan komm du en dee Städ nenn. Un ekj funk daut aun to seenen, daut, see, du prädichst Bekjierunk un Wadajeburt en diene Kjoakj. Un daut es goot. Mie woat opp Städen oajch, dee kjennen mie oajch vestonen. Un dee jleewen, ekj sie jäajen daut. Un ekj weet, ekj säd opp dän aundren Video latst, wan du nich aun Heilunk krakjt soo jleefst aus aun de Bekjierunk, dan nemst du daut Kjriez bloos haulf. Un dan, dee sikj nich uk. Un dan, Menschen haben mie doa oajch vestonen. Dee jleewen, ekj mott Woakjen doonen un jleewen un vetruen, daut ekj jerat woa, un ekj proow daut met Woakjen uk to doonen. No, oba wan du bekjieet un wadajebuaren best derch dän Gloowen, un wan daut werkjlich en die läft, dan woascht du aul Woakjen uk noch doonen, because daut es waut Jesus siene Jinja deeden. Dee deeden met Jesus toop gonen, nich bloos met dän vetalen, dee deeden noch daut, waut Jesus deed. Daut es waut ekj aunfunk to doonen. Ekj funk aun to bäden un to fausten. Un dan opp eemol funk ekj de Dinja aun to doonen. Un dan funk daut uk aun en mien Läwen to passieren. Un dit eene Dinkj, daut gaunz schwoaste Dinkj en mien Läwen, wan du met dit Trubbel hast, du hast plietsche Sind en dien Läwen. Un weetst, daut brukt nich bloos sexual Sind sennen, daut kaun schmeekjen sennen, daut kaun Drugs sennen, daut kaun irjent een Dinkj sennen, waut du plietsch deist. Oba daut sent de gaunz schwoaste Sind en dien Läwen, because du motst daut plietsch doonen un du woascht doa nich von räden. Aul de aundre Dinja, waut du em Läwen deist, du rätst von, wiels du hast dien Hoat voll von, oba von de plietsche Sind, du kaust doa nich von räden, wan dien Hoat uk stief voll von daut es. Un ekj hab jebät, un ekj hab jefaust, ekj docht, ekj wia aul frie, un dan fodd mie daut wada. Ekj docht, ekj wia aul frie, un dan fodd mie daut wada. Na jo, een Christ kaun nich beese Jeista haben. Un ekj hab bloos eene Froag. Aul de Christen opp de Welt, wuarom haben dee met jewaultje, beese, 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 beese Machten to kjamfen, waut doa äwa dee harschen deit? Du hast nich de Krauft, äwa de beese Macht to harschen, oba sonda de beese Macht harscht äwa die. Daut es waut daut bie mie wia. Daut es bloos miene Erfoarenheit. Saj waut du west, wia de Jeist en mie, wia de bowa mie, wia de rom mie, Striet, soo sea aus jie wellen. Ekj weet von waut ekj räd, ekj weet von waut Gott mie haft frie jemoakt. Ekj wia jebungen un nu sie ekj frie. Ekj wia met beese Jeista un met Porn un met Lost jebungen un nu sie ekj frie. Aus dee de beese Jeista rutjebät haud. Un dan ekj opp eemol haustich kloa denkjen kunn. Dan wia daut nich mea eene Schaund. Dit es daut eene Dinkj, waut ekj latst nich jesajcht haud aun een aundret Video, daut Heilunk un Sindvejäwunk beides aum Kjriez passieet. Weetst waut doa noch passieet? Jesus betold uk noch miene Schaund. Un wan Jesus daut betolt haft, dan woa ekj mie doavon to räden. Wan du bekjieet un wadajebuaren best, dan woascht du doavon to räden, because du weetst, waut du beläft hast. Wan du Heilunk beläft hast, dan woascht du doavon to räden, wäajens daut es openboat worden. Wan du von de Schaund best frie jeworden, dan woascht du doavon to räden, wäajens daut es nich mea eene Schaund, nu es daut eene Frieheit. Nich eene Frieheit toom Schaund doonen, oba du best frie von de Schaund. Moakt daut Senn? Ekj well vondoag fa die bäden. Un ekj weet, woo du die feelst. Un jleew nich, daut ekj mie hia irjent waut utdenkj un oppmoak. Un ekj woa mea mol dise Videos moaken, wäajens Gott sajcht, ekj saul. Un ekj woa mea mol fa die bäden, wäajens die fält daut un du sieekjst no dit. Un ekj woa die mea mol Moot toospräakjen, woo du kaust bäden un dän Heiljen Jeist kjrieen, toom selfst fa dit fighten. Ekj weet daut, aus ekj eemol läwenssaut wia. Un ekj wist nich, woo noch een Dach lenja to läwen, because ekj haud somewhat Plietschet jedonen. Un de Jeist Gottes, dee mond mie jewaultich. Un see, du denkjst bie ons, sie ekj äwahaupt een Christ, soo beeset aus ekj noch waut jedonen hab? Weetst waut, woo du weetst, daut de Jeist Gottes die trakjt, daut daut noch nich to lot es fa die? Nich, du hast een jewaultjet Velangen, un dit woat trajcht moaken, daut es die nich goot, soo aus et es. Un soo wia daut met mie, ekj wull nich schlopen gonen met dise jewaultje, schwoare Load. Ekj fua enne Staut un ekj funk aun to bäden. Un ekj säd to Gott, ekj woa nich noch eemol schlopen gonen, ea ekj daut woa weeten, daut ekj sie frie von dise beese Macht. Un hia es daut Dinkj, wan mie jesajcht woat, daut jie foaren bloos no groote Events un loten von Menschen bäden un loten junt irjent waut enbillen. See, ekj kunn dan noch nich Enjelsch, ekj haud mie von kjeene Enjlenda oba loten waut enbillen. Ekj haud dan noch nich jehieet von en Tungen bäden. Ekj haud jehieet, sorry. Oba ekj haud daut noch nich wua jeseenen, ekj wist nich mea, waut daut wia. Un ekj haud jeläst enne Bibel, daut de Jeist Gottes, dee kjeem, toom ons fellen, ons frie moaken un ons taufen. Un ekj wist nich, woo daut leet, ekj wist nich, waut daut wia, ekj wia noch nich wua jewast, wua ons dit jeeeft wort. Dit wia Aunfank en mien Christenläwen, aus ekj aunfunk opp iernst to sieekjen. Ekj fua enne Staut, läwenssaut, un ekj bekjand mie aus een Christ. Un doch haud ekj Hal opp Ieed, soo aus et en miene Jedanken dreid met dise plietsche Sind. Un ekj säd, ekj woa hia nich fuat foaren un ekj woa nich schlopen foaren, bat ekj frie sie un bat Gott mie waut jewäsen haft un daut ekj daut weet, daut de Gottes Krauft, daut Jesus siene Krauft en mie jrata es, aus de beese Macht, waut prooft äwa mie to harschen met sexual sin. Ekj bäd un ekj bäd un ekj funk aun opp ludes to bäden. Ekj funk aun opp ludes to roaren. Ekj funk aun opp ludes to brellen. Ekj dreid mie doa rut. Ekj weet nich, waut ekj aules deed. Un ekj foll opp de Kjnees un ekj späad eene gaunze Krauft derch mie gonen. Un ekj funk aun en Tung to bäden. Ekj wist nich mol, waut de Jeist Gottes aules deed. Ekj sprunk opp un hupst un lacht un ekj fuats daut metdeelen un funk aun Frind to vetalen, waut Gott aun mie jedonen haud. Dee haud mie frie jemoakt von Lost un von sexual sin. Un en dee Städ dän Heiljen Jeist soo väl Stoakj jejäft. Doa woat jesträden äwa, wan wie bekjieet sent un wadajebuaren, ha wie dan nich dän Heiljen Jeist? Miene Froag es dan bloos, waut deit dee fa die un waut haft dee fa die jedonen? Ekj weet daut, daut ekj aul bekjieet un wadajebuaren wia, oba dän Dach bewiest de Jeist Gottes sikj en Krauft. Un dän Dach funk ekj aun en Tung to bäden, un dee Krauft, dee jeef mie de Krauft, Jesus jeef mie de Krauft, du weetst, waut ekj meen. Daut ekj de Macht haud äwa de beese Macht en Jesus sienen Nomen un nich de beese Macht haud äwa mie met dit Dinkj noch lenja to hoolen. Daut es, waut ekj well metdeelen, woo ekj daut weet, daut ekj aun dän rajchten Gloowen fausthoolen doo un woo du daut kaust weeten. Fang die selfst aun to fighten. Fang die selfst aun to bäden. Weetst waut, wan du dit hieescht, doa sent een Deel, dee wellen dan met mie phone un west fa mie bäden un yes. Oba ekj kaun nich fa aul. Un ekj hab nich fa aulem Tiet un ekj doo selfst bäden un kjamfen, daut ekj mie woa oppbuen un woa stonen bliewen un faust bliewen. Un saj nu, ekj well nich fa die bäden, saj nu daut, hey, du doaropp selfst proowen, oba ekj well die Moot toospräakjen, daut du selfst woascht aunfangen to proowen. Wan du bloos west han aundre sellen, ooda wan du bloos west horchen, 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 never selfst waut doonen, daut es dan sea schwoa frie to woaren. Doo daut selfst. Proow die. Ekj saj nich, daut ekj daut selfst jedonen hab, daut deed Gott en mie, oba mie freit daut, daut daut nich ne Kjoakj deed, daut daut nich een Prädja deed, daut daut nich opp een Event passieet. Daut waut met mie passieet, daut wia Gott auleen, because doa kjeem ne Krauft äwa mie, auleen, wua ekj auleen opp de Stap wia, un ekj weet, daut doa wia sest kjeena aus Gott. Wan ekj kjamft un ekj bäd un ekj schrieech ut no Gott un Gott jeef mie daut, wua ekj no froagen deed. Ekj wist nich mol werkjlich, waut ekj froagen deed, oba daut passieed. Because Gott wist mien Velangen, mien Hoat, un dee jeef mie daut. Un dee woat die daut uk jäwen. Sie die tru met Gott, sie die mol honest met die selfst, sie die mol tru met die selfst un beleidich un beschuldich die nich emma. Un doo mol no Gott kjikjen, enne Städ bloos no dän Trubbel kjikjen. Ekj hab väl to lang emma jekjikjt no dän Trubbel, waut ekj nich well, enne Städ mol no Gott kjikjen, waut ekj well. Un daut es mien Jebäd vondoag fa die. Gott, ekj bäd fa jieda eena, waut doa kjikjen deit, daut dee woat ne Gottesforcht kjrieen, daut dee woat dän Heiljen Jeist beläwen dise Nacht, daut dee woat Jesus soo väl dicht bie beläwen, soo aus wan de Jinja dän opp Ieed perseenlich beläwen deeden. Un daut, ekj bäd, daut dee woaren de Stemm selfst hieren von Gott. Daut Gott woat sajen: "Hey, du best mien Kjint un du best frie. Nemm daut aun. Un jleew daut. Un jleew daut, daut Jesus die well frie moaken von dit un daut dee die woat halpen derch de schwoare Kjamfen to gonen." Es daut emma leicht jewast no däm en mien Läwen von dan? No, oba nu hab ekj de Krauft äwa de beese Macht un de beese Macht nich äwa mie. Mol dan, wan ekj aunhoolent bliew em Jebäd un en Jemeenschoft met Gott. Un daut kjenn wie han, daut es ons Vespräakjen. Ekj bäd, daut du daut woascht aunnämen, daut du daut woascht utläwen un daut du daut woascht jleewen. Un daut du nich bloos brukst bekjieet un wadajebuaren sennen, oba daut du uk noch kaust frie läwen von aul de beese Laustasch un Machten, waut die jebungen hoolen, wua du nich kaust, daut du doaderch nich kaust een mootjet, schaftjet Christenläwen han. Daut es mäajlich fa ons aus Christen. Wie wellen foaken soo jieren bekjieet sennen, daut wie bat jrod em Himmel nenkomen. Gott well han, daut Himmel saul raufkomen, daut wie aul opp Ieed kjennen een frieet Läwen läwen un nich brucken unja Sotons Jewaulten un Machten toobrinjen. Un yes, ekj jleew, daut Bekjierunk un Wadajeburt, daut es daut Wichtichste. Ekj jleew nich, daut Woakjen un irjentwaut ons woaren doatoo doonen, om em Himmel nenkomen. Oba ekj jleew, daut wan du oprechtich bekjieet un wadajebuaren best un wan du een oprechtet Velangen hast, dan woat dit passieren. Un wan nich, dan kjemst du sacht wada rauf. Wie han nich opp, daut schauft nich opp deselwje Städ to bliewen. Du kjemst sacht wada rauf, ooda sacht wada nopp. Ooda bosich wada rauf, ooda bosich wada nopp. Wuarom saj ekj sacht? Waut emma. But anyways, unjasieekj die selfst. Lot die vom Heiljen Jeist unjasieekjen. Un finj ut, waut Gott en dien Läwen well rutdoonen un waut Gott en dien Läwen well nendoonen en de Städ. Aus de Kjoakj daut jleeft, aus dien Noba daut jleeft, aus dee daut nich jleewen, moakt nuscht ut. Wie läwen en soone Tiet, wua wie meist boolt woaren eene jresliche Entscheidunk moaken, aus jo ooda nä. Wuarom saj ekj jreslich? Because fa väl Menschen woat daut jreslich sennen, because dee denkjen, dee äwalajen sikj daut nich, en waut fa eene Tiet wie nengonen. Un je ea du de Entscheidunk moakst, je leichta woat daut lota fa die sennen. Because du hast daut aul jeeeft un du best aul en Enj met Heiljen Jeist jegonen. But nu best du noch bloos emma met Religion un met Menschen jegonen. Un met ieejne Jedanken un met Nobasch Jedanken un met Darps Jedanken un met Kolonien Jedanken. Go mol met Gott siene Jedanken un met de bibelsche Jedanken. Wan dan uk kjeena met die jeit, oba du best weens frie von Schmeekjen un von Porn un von Lost un von Horror un von aul daut, wua Gott mie haft frie von jemoakt. Mie moakt daut enorm weinich ut, waut du denkjst von mie. Ekj sull sajen, nuscht. Weens ekj weet daut, von waut Gott mie haft frie jemoakt. Un een Soton haft mie nich frie jemoakt von daut. De beese Fient haft mie nich frie jemoakt von daut, because dee well han, du saust jebungen sennen en dee Dinja. Un ekj sie nich bloos frie von dee, wiels ekj dee 6 Moonat ooda 8 Moonat ooda 2 Joa ooda 3 Joa nich jedonen hab. Ekj sie frie von daut, wiels mie daut äakjelt enne Städ fodat. Wan du aul von een Deel Dinja sajchst, du best frie, dan hast du aul lang nich jedonen un die fodat daut noch emma. Bäd Gott un see saul die daut Jefoda uk noch wajchnämen, because daut es mäajlich, wiels ekj hab daut beläft. Un een Dusende mea haben daut uk aul beläft. Un wie sent bie eene Tiet jekomen, wua du un ekj ons fa motten entscheiden, mea op to sennen un mea auntonämen un mea to jleewen, aus bloos bat een Sindach no de Kjoakj foaren un daut woat veleicht noch mol toorieekjen. Ekj bäd, daut du dien Hoat woascht opmoaken, Dach un Nacht, von Mondach bat Mondach, ooda von Sindach bat Sindach, nich bloos een Sindach Vemeddach een Stoot. Un daut woat dien Läwen veendren. Proow daut. Jeff Gott mol eene Jeläajenheit. Jeff die selfst mol eene Jeläajenheit. Un finj ut, von waut Gott die aules woat frie moaken. Un finj ut, waut Gott die en dee Städ woat jäwen. Because Gott woat die nich waut wajchnämen un die nich waut bätret trigjjäwen. Gott woat daut Beese von die wajchnämen, wan du daut woascht loten. Un dan woat hee die waut jäwen, waut 100 mol bäta es, aus waut du die äwahaupt kaust väastalen. Hia aul opp Ieed, un woo väl mea noch em Himmel. Ekj bäd een Säajen äwa die. Bat daut näakjste Mol.